Вырма пуҫланнӑ. Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене выраҫҫӗ. Пӗрремӗшсем – Елчӗксем. Кунта 1000 гектар ҫинче вырнӑ та ӗнтӗ. 50 ытла гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев «Прогресс» хуҫалӑхра пулчӗ. Кунта шӑпах урпа уйӗнче ӗҫлеҫҫӗ. «Прогресс» хуҫалӑх районта пысӑккисен шутне кӗрет. Вырмана вӗсем ыттисенчен маларах тухнӑ. Кунта урпа пуҫтараҫҫӗ. Ӗҫсем хуҫалӑхра кал-кал пыраҫҫӗ. Ку, паллах, ҫанталӑк уяр тӑнипе те, ҫӗнӗ хир карапӗсем туяннипе те ҫыхӑннӑ. Кӑҫал пӗр комбайн хамӑр хуҫалӑх и уже 40% час илме берушни. Вара мӗнле? Николаев. Аса илтеретпӗр, Олег Николаев пуҫарӑвӗпе тимӗр ута туянсан илнӗ хакран 40%-не патшалӑх саплаштарать. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа техникӑна лизинг мелӗпе туянсан та усӑ курма пулать. Савӑнтарать, ял хуҫалӑх пуҫлӑхӗсем калани техника нумай илни. Ҫак япала, паллах, чӑн малтанах эпир тӗрлӗ енлӗ пулӑшу нумайлатни пирки пулса иртнӗ пек туйӑнать. Вара ӗнтӗ ҫак техникӑна нумай илни пирки пирӗн ял хуҫалӑхсен, ял хуҫалӑх предприятисен хӑйсен ӗҫӗсене хӑвӑртрах туса пыма пӗрремӗш май пур, иккӗмӗш тӗш-тырӑ пахалӑхне хӑпартма май пур. Пахалӑхне кӑна мар, тухӑҫне те ӳстерме май пур ҫӗнӗ техникӑпа. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тухӑҫ пӗлтӗрхинчен ытларах пулмаллине калать. Ҫакӑ вӑл кӗлете кӗртнӗ хыҫҫӑн паллӑ пулать паллах. Республикипе пӗтӗмпе 550 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗнет. Пурӗ пӗрле кӑҫал республикӑра планпа пирӗн 641 пин тоннӑран тырӑ мар сахал пуҫтарса илмелле. Пӗр пӗлтӗрхирен кая мар 720 пин тоннӑран кая пулмасть пуль тесе шутлатпӑр паянхи кун. Тырӑ вырнипе пӗрлех районта кӗрхи культурӑсем акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.